Яб гузвай халкьдиз лугьудай гафар рахана куьтягьна, Иса Кефернагьумдиз фена. Римдин аскеррин кьиле авай садан рикӀ алай вач хъша, начагъ хьана, рекьидай гьалда авай. Адаз Исадикай ван хьайила, атана вичин вач хъша сагъар хъия лугьуз, ада чувудрин агъсакъалар Исадин кьилив ракъурна. Исадин патав атана, абуру адавай кӀевелай тӀалабна: И инсан вуна куьмек авуниз лайих авай кас я. Адаз чи халкь кӀанда ва ада чаз синагога эцигна. Иса абурухъ галаз фена, амма ам кӀвализ мукьва хьайила, аскеррин кьиле авайда адан патав вичин дустар ракъурна ва адаз икӀ ая лагьана: Икрагь жемир, зи Агъа, вун зи кьилив зи кӀвализ атуниз зун лайих туш. Я ви патавни зун атанач, вучиз лагьайтӀа ви вилик экъечӀизни зун лайих авай кас туш. ЯтӀани зи вач хъша сагъ хъийидай са гаф лагь. Зун масадан гъилик квай инсан ятӀанни, захъ жуваз табий аскерарни ава. Абурукай садаз за алад лагьайтӀа, ам фида. Муькуьдаз инал ша лагьайтӀа, ам къведа. Зи вач хъшадиз и кар ая лагьайтӀа, ада ам гьасятда ийида. И гафар ван хьайи Иса мягьтел хьана ва элкъвена вичихъ галаз къвезвай инсанрин кӀеретӀдиз лагьана: За квез лугьузва хьи, Исраилдани заз икьван захъ иман ийизвай са касни акунач. Исадин патав ракъурнавайбур кӀвализ хтайла, абуруз азарди кьунвайди сагъ хьанва жагъана.